haciéndoles una cordial invitación. Les recordamos, el próximo día 28 de octubre nos invita a mis amigos, la familia Gama Álvarez, la organización Huesos y nada más y nada menos la gente del grupo La Fe del Peregrino. Allá nos vemos en la capilla de San Jotita Cerreo, Valle de Jucar, en Sagitario 3, la presencia de Sonido Pancho, todo confirmado. Allá vamos a estar con la familia Gama Álvarez, pues nos ha hecho el favor de invitarnos a trabajar y por allá vamos a estar haciendo la música el día 28 de octubre, primeramente Dios. Ahí vamos a estar con todo el ritmo y el compás de tus amigos de Sonido Pancho.